أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen hutbemde Hazret Abdurrahman bin Avf radıyallahu teala anhu'nun zikrini beyan ediyordum. Onun bir kısmı baki kalmıştı. Bugün onu beyan edeceğim. Ondan bahsedeceğim. Hazret Abdurrahman bin Avf Umayya bin Half ile eski dostluk ilişkisi vardı. Bunun hakkında detaylı bir olay Sahih Buhari'de beyan edilmiştir. Hazret Abdurrahman bin Avf beyan eder. Ben Umayya bin Half mektup yazdım ona. O Mekke'de benim malım ve malikanemi korusun ve ben onun Medine'de malını koruyacağım. Ben kendi ismimi Abdurrahman yazdım. Umeyye dedi ki ben Abdurrahman'ı tanımıyorum. Sen bana kendi eski ismini yaz. Cahiliye devrindeki ismini yaz bana. अब्दुर्रहमान लिखा तो उमैया ने कहा कि मैं अब्दुर्रहमान को नहीं जानता तो मुझे अपना वो नाम बताओ. Diyor ki bunun üzerine ben kendi adımı Abd Amr yazdım. Bedir Savaşı'nda iken ben bir dağa doğru insanlar uyuyorlardı. Ben oraya gittim ki onu koruyayım. Bilal onu bir yerde gördü. Gitti. Hazret Bilal radıyallahu anh ve Ansar'ın bir meclisinde durdu ve dedi ki bu Umeyye bin Half'tır. Eğer bu kurtulursa ben tehlikedeyim. Bunun üzerine Hazret Bilal'ın bazı arkadaşlar bizim arkamızdan geldiler. Abdurrahman bin Avf ve Umeyye bin Half'ın arkasına geldiler. Bunu kurmak için, sığınma almak için çıktıydı bu. Diyor ki ben korktum. Onlar bizi yakalayacaklar. Onun için ben onun oğlunu arkada bıraktım onun uğruna ki onunla savaşsınlar. Müslümanlar savaşsınlar onunla ve biz daha ileri geçelim. Korunur bir yere götüreyim onu. Onlar oğlunu öldürdüler. Sonra diyor ki onlar benim planımı bozdular. Arkamızdan geldiler. Umeyye şişko birisiydi. Hızlı geçemiyordu. Onlar bize bulaştılar. Ben ona dedim ki yere otur. Ben kendimi onun üzerine örttüm ki onu koruyayım. O benim arkamdan, altımdan onu kılıçlarla onu öldürdüler. Onlardan birisinin kılıcı üzerinde benim ayağım dahi yaralandı.
मैंने अपने आप को उस पर डाल दिया कि uसे बचाऊं, तो उन्होंने मेरे नीचे से Tarih-i Taberi'de घूमती यहाँ तक कि उसे मार डाला. bunun daha detayları şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh beyan eder. Mekke'de Umeyye bin Half benim dostum idi. O zaman benim adım Abd-i Amr idi. Mekke'de ben Müslüman oldum. Benim adım Abdurrahman kondu. Ondan sonra ben aynı yerde her ne zaman benimle görüşürse derdi ki ey Abd-i Amr, sen babanın koyduğu isimden yüz mü çeviriyorsun? Ben diyordum ki evet. O diyordu ki fakat ben Rahman'ı tanımıyorum. Uygun şudur ki başka bir isim sen tak kendine. Ben seni o isimle muhatap olacağım. Çünkü eski adıyla sen bana cevap vermiyorsun ve benim tanımadığım bir şeyle ben seni çağırmayacağım. Abdurrahman bin Avf diyor ki o bana Abd-i Amr, ey Abd-i Amr diyerek konuşursa ben cevap vermiyordum. Dedim ki ey Abu Ali, ne isim istersen sen seç. Eski ismine göre ben cevap vermeyeceğim. O dedi ki senin adın Abd-i İlah daha uygun olacak. Ben dedim ki tamam. Ondan sonra ben ve o karşılaştığımız zaman o bana Abd-i İlah olarak çağırıyordu bu isim ile. Ben ona cevap veriyordum ve onunla konuşurdum. Sonunda Bedir günü geldi. Ben Umayye'nin yanından geçtim. O kendi oğlu Ali bin Umayye'nin elinden tutuyordu. Benim yanımda birçok zırhlar vardı. Ben onları elde ettiydim. Ben onları götürüyordum. O beni görünce seslendi. Ey Abd-i Amr. Ben cevap vermedim. Dedi ki Abd-i İlah. Ben dedim ki evet, ne diyorsun? O dedi ki ben senin için senin götürdüğün zırhlardan daha değerli değil miyim? Dedi ki evet, öyleyse gel. Ben zırhları attım. Ona sığınma vermek için. Onu ve onun oğlunun Ali'nin elini tuttum. Dedi ki bugünkü gün gibi ben daha önce hiç görmedim. Her neyse. Diyor ki ben her ikisini eli alarak beraber yürüdüm. Baba oğul arasında ben onların elini tutarak gidiyordum. Umeyye bana sordu. Ey Abd-i İlah, aranızdan kimdir ki onun göğsü üzerinde bir deve kuşunun dedim ki Hamza bin Abdülmuttalib'tir. Bizim bu durumumuz onun yüzündendir. Biz kötü duruma düştük onun yüzünden. Her neyse ben onları götürüyordum. Bilal onu benimle birlikte gördü. Bu Umayye Mekke'de Hazreti Bilal'e eziyet veriyordu ki İslamiyet'i terk etsin. Onun Mekke'nin bir taş üzerine, dağ üzerinde sıcak taş üzerinde onu yatırıyordu. Sonra büyük bir taş alıyordu ve onun göğsü üzerine koyuyordu. Ve derdi ki sen Muhammed'in dinini terk etmedikçe ben sana bu ceza vermeye devam edeceğim. Fakat bu azaba rağmen Bilal yalnız şu diyordu ki ahad, o tektir. Onun için şimdi onu gördü. Hazreti Bilal onu görünce Umeyye'yi dedi ki Umayye bin Half kafirlerin lideridir. Ben necat bulmayayım eğer o kurtulursa. Hazreti Abdurrahman bin Avf dedi ki ey Bilal, bunların ikisi benim esirlerimdir. Bilal yine dedi ki ben necat bulmayayım eğer o kurtulursa. Hazreti Abdurrahman Hazreti Bilal'e dedi ki ey İbn Sauda, dinliyor musun? Dedi ki ben necat bulmayayım eğer bu kurtulursa. Sonra Hazreti Bilal yine yüksek sesle dedi ki Allah'ın ansarları, bu kafirlerin lideri Umeyye bin Half'tır. Ben helak olayım eğer o kurtulursa. Onun bu sesi üzerine
बच जाए। İnsanlar bizi sardılar her taraftan ve esir gibi aldılar. Ben onu korumaya çalıştım. Adamın birisi oğluna kılıç vurdu ve o düştü. Ümeyye çığlık attı ki o kadar çığlık daha önce hiç duymamıştım. Dedim ki koş, ama koşamazdık. Allah adına yemin ediyorum ki ben senin bir işine yarayamam. Bu arada saldırganlar her ikisine saldırdılar ve her ikisini öldürdüler. Hazret Abdurrahman bin Avf derdi ki Allah Teala bilâ merhamet eylesin. Benim zırhlarım dahi gitti ve esirleri zorla benim elimden aldılar. Hazret Abdurrahman bin Avf Uhud savaşına dahi katıldı. Uhud günü insanlar yenilgiye uğradıkları zaman Abdurrahman bin Avf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte sabit kaldı. Uhud günü Hazret Abdurrahman bin Avf 21 yara aldı ve ayağına o kadar yara aldı ki toparlıyordu ve önündeki iki dişi dahi düştü. Hazreti İbni Ömer radıyallahu anh beyan eder, Şaban 6 Hicri'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Abdurrahman bin Avf'un liderliğinde 700 kişiyi Dumatul Candal tarafına gönderdi. Kendi eliyle, mübarek eliyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siyah adlı bir amame onun başına sardı. Omuzları arasındaydı onun bir kısmı. Dedi ki Ebu Muhammed, Abu Candal tarafından tehlikeli haberler geliyor bana. Medine'den saldırmak için toplanıyorlar. Sen Allah yolunda cihad için çık. 700 mücahit seninle birlikte gidecekler. Dumatul Candal'e varınca oranın lideri ve onun kabilesi kalp önce İslamiyet'i davet et. Eğer savaşmak gerekirse bakma ki birisini aldatma. Hıyanet ve verdiğin sözünü arka davranma, çocukları ve kadınları öldürme. Ve Allah-u Teala'nın isyanları dünya insanları öldür, temizle. Bununla birlikte savaşmak insana izni veriyorum. Hazreti Abdurrahman Duma'ya gelince 3 gün onlara İslamiyet'i tebliğ yaptı. 3 gün onları inkar ettiler. Sonra Ömer Kalbi Hristiyan idi. Onun lideriydi. O Müslüman oldu. Hazreti Abdurrahman bin Avf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bütün durumu yazdı. Resulullah buyurdu. O liderin kızı Namazeş ile evlen. Hazreti Abdurrahman bin Avf onunla savaştı, evlendi ve onunla beraber Medine'ye geri geldi. Mazır daha sonra Ümmü Ebu Salama olarak isimlendirildi. Hazreti Ömer bin Abdülaziz beyan eder. 14 Hicri senesinde Cesr Savaşı günü Hazreti Ömer Abu Ubeyd bin Mesud'un şehit olduğunu haber alınca Umar bin Abdülaziz beyan करते हैं कि 14 हिजरी में जंग जिस्र के मौके पर हज़रत उमर को जब हज़रत उबैद बिन मसूद Cesr Savaşı daha önce de beyan edilmiştir. Farslıların bir fiili onları ezmişti. Her neyse ne zaman haber aldılar öğrenildi ki Faris ahalisi Kisra'nın ehlinden birisini arayarak kral yaptılar kendilerine. Resul muhacir ve Ansarlara cihad daveti yaptı ve Medine'den çıktıktan sonra Sirac adlı yerde mukim oldu. Medine'nin bir dağının adıdır. Medine'den 5 kilometre mesafededir. Irak yolu üzerindedir. Her neyse orada mukim oldu ve Hazreti Talha bin Ubeydullah'ı öne gönderdi ki o ofis ulaşsın, sağ kısmını
da Abdurrahman bin Avf ve sol kısmında, काम किया ordunun sol kısmında Zübeyir bin al-Avvam'ı görevlendirdi. Ve Hz. Ali Medine'de kendisinin naibi olarak görevlendirmişti. हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ को और मैसरा जो फौज का बायां बाजू Hazreti Ömer radıyallahu anhu मुकर्रर फरमाया insanlarla istişare etti. मदीना में Hepsi gitmesine için fikir verdiler. Kafile çıktığı zaman Sirara'ya kadar birisiyle istişare etmemişti Hazreti Ömer. Oraya gelince istişare etti. Hazreti Talha geri geldi. लोगों से मशवरा किया O da fikri aynıydı. मशवरा दिया ये जब ये Hazreti Talha da önce yoktu. Geri geldi. Dedi ki gitmemiz lazım. Fakat Hazreti Abdurrahman यहाँ पहुंच के अपने मशवरा किया gitmeye mani olanlardan birisiydi. ये भी उन लोगों के हम ख्याल थे Ve mani olmasının sebebini beyan ederken dedi ki थे जब वापस आए तो उन्होंने कहा ठीक Hazreti Abdurrahman bin Avf मगर हजरत bugünden önce उन लोगों में से ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında hiçbirisine ben anne babamı feda etmedim ve daha sonra da asla yapmayacağım. ने कहा Fakat bugün diyorum ki अब्दुर्रहमान बिन औफ ने o आज से पहले annem babam sana feda olsun. Bu muamelenin son kısmı siz bana terk edin. आपको कुर्बान नहीं किया Hazreti Ömer'e dedi. और ना इसके बाद कभी ऐसा करूंगा मगर आज कहता हूं कि Hazreti Ömer o zaman halifeydi. Ona cevap verdi. फिदा हूं इस मामले का आखिरी फैसला Siz orada Sirar adlı yerde durun. Ve büyük bir orduyu gönderin. Başlangıçtan siz gördünüz. Sizin ordunuz hakkında Allah-u Teala'nın kararı ne olmuştur? Eğer sizin ordunuz yenilirse यानी सिरार sizin yenilginiz gibi olmayacak. Eğer başlangıçta siz öldürülürseniz से लेकर अब तक आप देख चुके हैं कि आपके लश्करों के मुतालिक अल्लाह ताला का क्या फैसला रहा है korkarım. अगर आपकी फौज ने शिकस्त O zaman Müslümanlar bir daha तो वो आपकी शिकस्त की माने तो ना होगी Allahu Ekber diyemeyecekler. La ilahe illallah'ın şehadetini dahi veremeyecekler. कहा पेश किया जवाब O zaman bütün bu konuşmalar varken Hazreti Ömer adamın birisini arıyordu कुरान कभी तकबीर नहीं पढ़ सकेंगे ki ordunun kumandanı olarak gönderilsin. O arada Hazreti Sad'ın mektubu kendisine ulaştı. ये सारी बातें हो रही थी Hazreti Ömer'e gönderildi. उसकी तलाश में थे Hazreti Sad o zaman Necd'den sadakaları üzerinde görevliydi. Hazreti Ömer dedi ki Abdurrahman bin Avf'ın sözlerini dinleyince bana bir adamın bir adını söyle. Kime vereyim? Kimi görevlendireyim? Hazreti Abdurrahman dedi ki साद उस वक्त adamı buldunuz siz. Hazreti Ömer sordu ki kim? हजरत उमर ने फरमाया Hazreti Abdurrahman dedi ki अब्दुर्रहमान बिन औफ की बातें सुन के Kaçar'ın arslanı आदमी बतलाओ Sad bin Malik. Çok cesur bir kimsedir o. हजरत अब्दुर्रहमान ने Çok iyi bir kumandandır. Onu kumandan olarak gönderin. Diğerler dahi पूछा वो bu fikire evet dediler. Bu da Tarih-i Taberi'nin referansıdır. शेर साद बिन Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de değişik kabileler ve sahabeler için yer verdiydi. बाकी लोगों ने Hazreti Abdurrahman bin Avf'ın kabilesine भी ये भी तारीख तबरी का Nebevi Camii'nin arkasında orada bir bahçe vardı. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Hurma bahçesi, orada yer verdi. Sonra Hazreti Abdurrahman bin Avf ve Hazreti Ömer'e रिहाइश की जगह था malikane olarak yer verdi her ikisine. बिन औफ के कबीले Ali Ömer'den bu yer satın aldı कब में İbn Zübeyir, Hazreti Ömer'in oğullarından. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem बिन औफ Hazreti Abdurrahman bin Avf'a söz verdi. बतौर जागीर Allah-u Teala अता फरमाई Müslümanlara आले उमर से ये जागीर Suriye'yi verince senin için filan toprak yeri senin olacak. हजूर सल्लल्लाहु Hazreti Ömer'in hilafet devrinde रहमान बिन औफ से वादा Suriye'de İslamiyet zafere ulaşınca Hazreti Abdurrahman bin Avf'a onun yeri verildi, toprağı. O bölgenin adı Selil idi ki orada toprak verileceği kendisine söz verilmişti. खिलाफत में जो मुल्क Hazreti Abdurrahman bin Avf bu saadeti dahi vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun arkasında namaz kıldı. सलील था जहां उन्हें जमीन देने का Hazreti Mughira beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte हजरत अब्दुर्रहमान Tebuk gazvesine katıldı.
ये सादत भी Hazret Mughira diyor ki कि Hazret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem के पीछे नमाज पढ़ी चुनाचे tuvalet için sabah namazından önce çıktı. Ben su götürdüm beraber. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana geri geldiği zaman ben orada duruyordum uzakta. Bana geri geldiği zaman ben elini yıkadım, su döktüm ve herkes elini 3 defa yıkadı Resulullah ve ondan sonra yüzünü ve ellerini dışarı çıkarmak istedi fakat cübbeden çıkaramadı. Onun için kendi ellerini arkadan çıkararak yıkadı. Sonra mesetti. Mesleri üzerine. Sonra yürüdü. Diyor ki ben dahi kendisiyle birlikte yürüdüm. Sonunda biz insanlara ulaştık. Onları Abdurrahman bin Avf'ı imam yapmışlardı. Ve o onlara namaz kıldırıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 2'den bir rekat bitmişti. Bir rekatı buldu. Sabah namazının. 2. rekat insanlarla birlikte kıldı. Abdurrahman bin Avf selam verince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazını tamamlamak için ayağa kalktı. Geri kalan rekatı tamamlamak için Müslümanlar çok korktular ve çoklukla tesbih yapmaya başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi namazını bitirince insanlara baktı ve dedi ki siz doğru yaptınız. Ya dedi ki siz iyi yaptınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kendi zamanında eda etmek konusunda onlara gıpta ettiğini söyledi. İyi yaptınız dedi. Hazreti Mughira diyor ki ben irade ettiydim. Hazreti Abdurrahman bin Avf'ı geri çekeyim. Biz oraya ulaşınca Resulullah ve ben oraya ulaşınca Resulullah dedi ki hayır bırak namaz kıldırsın. Namazdan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her peygamber kendi hayatında ümmetinin iyi bir kimsenin arkasında mutlaka namaz kılar. Bu da büyük bir onur vermiştir ona. Resulullah iyi de namaz kıldırdı demekle kalmayıp dedi ki benim senin arkanda namaz kılmak şunun doğrulayıcısıdır ki sen iyi bir zatsın. Bir rivayet vardır. Hazreti Abdurrahman bin Avf öğleden önce uzun namaz kılardı. Yani nafile namaz kılardı. Ezan dinler dinlemez hemen namaz için gelirdi. Bir ravi beyan eder. Ben gördüm. Abdurrahman Kabe'yi tavaf ediyor ve şu dua ediyordu. Allah beni nefsin cimriliğinden koru. Ya Rabbi. Hazreti Abdullah bin Ömer'in rivayeti vardır. Hazreti Ömer halife seçildiği sene Abdurrahman bin Avf'ı hac amiri olarak görevlendirdiğiydi. Abu Salama Abdurrahman'da rivayet eder, beyan ediyor ki bir defa Hazreti Abdurrahman bin Avf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi ve dedi ki bitlerim çoğalmıştır. O dedi ki ya Resulullah bana izin verir misiniz ki ben ipek elbise giyeyim? Yani genel elbiseden yüzünden belki hastalık yüzünden bitler çoğalmıştı. O zaman izin aldı ki ipek elbise giyeyim ki onunla biraz korunabilirim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona izin verdi. Giy dedi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bakir vefat edince Hazreti Ömer halife olunca Hazreti Abdurrahman bin Avf kendi oğlu Abu Salama ile birlikte Hazreti Ömer'in yanına gitti. Abu Salama ipek elbise giymişti, gömlek. Hazreti Ömer dedi ki bu ne giymişsin?
Sonra Hazreti Ömer Abdurrahman bin Avf Ebu Salman'ın ne bete gömleğini yırttı elini koyarak. Hazreti Hazreti Ömer'e dedi ki bilmiyor musunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana izin vermişti. Hazreti Ömer dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size izin verdiydi. Siz ona bitlerden bahsettiniz. Bu izin sizin dışında başka birisi için değildir. Sa'd bin İbrahim'de rivayet edilir. Hazreti Abdurrahman bin Avf bir çarşaf giyiyordu. Ya bir çarşaf giymişti. Onun fiyatı 400-500 dirhem idi. Öyle bir durumdu ki çok pahalı elbise giyerdi. Bakın Allah-u Teala'nın lütuflarına hicret ettiği zaman elinde bir şey yoktu ve ondan sonra en pahalı elbiseyi dahi giydi ve birçok malikaneyi dahi edindi. Allah-u Teala ona verdi. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh kendi ölüm hastalığı zamanında Hazreti Ömer'i kendisinden sonra halife yapmıştı, tayin etmişti. Kendisi irade ettiği zaman Hazreti Abdurrahman bin Avf'u çağırdı ve ona dedi ki söyle Ömer hakkında ne fikrin vardır? Hazreti Abdurrahman bin Avf dedi ki ey Resul'ün halifesi diğerlere mukabil sizden daha üstündür fakat şiddettir onun mizacında. Hazreti Ebu Bakır dedi ki şiddet şu sebepten dedi ki beni yumuşak görüyordu. Ben çok yumuşak idim. O da biraz sert davranıyordu ki muamele dengelensin. Sonra Hazreti Ebu Bakır dedi ki muamele ona verilince bu gibi şeyleri bırakacak. Şiddet görmeyeceksin. Sertlik. Sonra dedi ki ey Ebu Muhammed ben onu dikkatle onu gördüm. Ne zaman bir insana bir muamelede ben gadab edersem, öfkelenirsem Ebu Bakır diyor ki ben bir şeyden öfkeleniyorsam Ömer bana razı olmamı fikir veriyordu. Ve ben birisine yumuşak davrandığım zaman bana sert olarak davranın diyordu. Sonra Hazreti Ebu Bakır dedi ki ey Ebu Muhammed bu sana söylediğim sözler başka birisine ondan bahsetme. Hazreti Abdurrahman bin Avf dedi ki tamam. Mekke fethi günü ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e değişik yönlere taifeleri gönderdi. Delegeleri. Hazreti Halid bin Velid'i Benu Cazima'ya doğru gönderdi. Benu Cazima cahiliye devrinde Hazreti Abdurrahman bin Avf'un babası Avf ve Hazreti Halid'in amcası Ifake bin Mughire'yi öldürmüşlerdi. Hazreti Halid orada hatalı bir şekilde adamın birisini öldürdü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber aldı. Sevmedi bunu. Diyetini dahi verdi. Ve her ne kadar Hazreti Halid onlardan aldıysa onun fiyatını verdi. Abdurrahman bin Avf Hazreti Halid'in bu işini yaptığı işi öğrenince fiili Hazreti Halid'e dedi ki sen onu öldürdün ki onlar senin amcanı öldürmüşlerdi. Hazreti Halid cevaben sert bir şekilde cevap verdi ve dedi ki onlar senin babanı dahi öldürmüşlerdi. Hazreti Halid dedi ki sen o günleri çok uzatmak istiyorsun. İstifade etmek istiyorsun ki bizden önce Müslüman oldun. İlk Müslümanlardansın. Çok onur sayıyorsun. Bu sebepten bana böyle diyorsun.
बड़ा तुम फायदा उठाना चाहते हो कि जो तुम हमसे पहले ईमान ले आए. Bu olay Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dahi ulaştı. Hazreti Halid öfkelenmişti. इस बात को ये कह रहे हो ये Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrenince dedi ki benim eshablarımı terk edin. Allah adına yemin ediyorum ki elinde benim canım vardır. Eğer aranızdan biriniz Uhud dağı gibi altın dahi sarf ederse onların küçük özverisine dahi ulaşamaz. Çok büyük bir yeri vardır. Bu ilk eshabların özverileri çok fazlaydı. मेरी जान है. Kimse onları karşı koyamazdı. ओहद पहाड़ जितना सोना भी खर्च करे तो उनके Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdurrahman bin Avf hakkında dedi ki o Müslümanların liderlerin lideridir. Ve şunu dahi dedi Abdurrahman gökte dahi emindir ve yerde dahi emindir. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ के मुतालिक फरमाया Hazreti Abdurrahman bin Avf bir seferinde के सरदार हैं और ये भी फरमाया o kadar sert bir şekilde hastalandı ki bayıldı. अमीन है Karısı çığlık attı. Kötü duruma düştü. Bu üzüntüden dolayı çığlık attı. Her neyse ondan sonra iyilik oldu, sağlığa ifake oldu. Dedi ki यानी काफी ben bayıldığım zaman इस्लाम की हालत में iki adam bana geldi. बहरहाल Manzara gördüm, manzara şuydu. उनको O durumda. İki adam geldi ki haydi yürü. फाका हुआ Allah-u Teala'nın önünde senin kararını verdirelim. मेरी जो ये गशीदारी हुई थी Üstün olan. मेरे पास दो शख्स Başka birisi, üçüncü bir şahıs dahi onlarla görüştü ve dedi ki bunu götürmeyiniz. इस हालत में दो Bu annenin karnından beri saadet sahibidir. शख्स फैसला कराते हैं Hazreti Abdurrahman bu manzarayı gördü. Nevfel bin İyas Fadli diyor ki और कहने लगा Hazreti Abdurrahman bin Avf bizim meclisimizde oturuyordu. En iyi dost dedi. Bir gün bizi evine götürdü. Gusül abdest aldı ve dışarı çıktı ve bir kap getirdi. İçinde et vardı ve ekmek vardı. Ne oldu bilmiyorum. Ağlamaya başladı. Ben sordum niye ağlıyorsun? Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan şu durumda ayrıldı ki जिसमें रोटी kendisi sallallahu aleyhi ve sellem ve kendisi ev ahalisi arpa yemeğiyle karnını doyuramıyorlardı. Arpa yemeğini tam olarak bulamıyorlardı. वसल्लम इस हालत Ben bilmiyorum. कि आप Biz geciktik. और आपके अहले Bu kadar bize nimetler verildi. O kadar hayat yaşadık. Bu bizim için iyi midir? Yahut इतना नहीं मिलता bir bela mıdır? Ben onu bilmiyorum. Eshabların hisleri böyleydi. Allah-u Teala korkusu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ahalisinin ev ahalisi için hisleri böyleydi. जिंदा रहने का मौका मिला है ये हमारे Bu hisler या yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi ailesiyle alakası değildi. Eshablar birbirlerini dahi aynı şekilde seviyorlardı. वसल्लम और आपके Bu örnek sevgi vardı aralarında. Hazreti Abdurrahman bin Avf'ın yanında bir olay vardı. Onun hakkında bu arada Hazreti Abdurrahman bin Avf'ın yanına iftar zamanında yemek getirildi. इस मसाले Bir çeşit yemek vardı sofrada. Abdurrahman bir lokma aldı. होता है इसी Değişik yemekler geldiler. कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ के पास एक रोज Bir lokma aldı yemek için. अनवा अकसाम के खाने Lokmayı ağzına koyar koymaz gözleri yaşardı ve el çekti. Musab bin Ömer Uhud'da şehit oldu dedi. Bizden daha iyiydi. एक लुकमा Onun çarşafı vardı. खाया जब O kefen olarak çarşaf kefen yapıldı. से हाथ उठा लिए Ve onun durumu neydi? Eğer ayakları örtersek başı açıkta kalırdı. Başını örtersek ayaklar açıkta kalırdı. Sonra dedi ki बनाया गया Hazreti Abdurrahman Hamza şehit oldu. O da benden daha iyiydi. Fakat bize Allah-u Teala bolluk verdi ve dünyadaki kolaylık verdi. Bize çoklukla bunda pay verildi. Ben korkarım. Bizim iyiliğinin mükafatı bu dünyada verilmiş oldu.
ondan sonra ağlamaya başladı ve yemek yemedi. माली फराख Yemeği terk etti. और दुनियावी Allah korkuları bu kadar idi. Ummul Muminin Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anh'dan rivayet eder. Abdurrahman bin Avf ona geldi ve dedi ki मिल गया ey benim annem, बाद रोने लगे। ben korkarım malın çokluğu beni helak etmesin. अल्लाह ताला का ये Çünkü ben Kureyş arasında en zengin benim. O verdi ki oğlum खत है कि उनके पास हज़रत Allah yolunda malını harca. और कहा कि ए मेरी माँ O zaman helak olmayacaksın. Çünkü ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu dinledim. Benden sonra मालदार benim bazı eshablar öyle olacaklar ki ben onlardan ayrıldıktan sonra अल्लाह ताला की राह में bir daha beni göremeyecekler. Yani o makama ulaşamayacaklar. Öyle insanlar dahi olacak. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Hazreti Abdurrahman bin Avf dışarı çıktı. मेरे बाज मेरे Yolda ऐसे भी होंगे Hazreti Ömer ile karşılaştı. विदाई के बाद Hazreti Ömer'e bu şeyi söyledi. यानी Hazreti Ömer kendisi Hazreti Ömer Salama'nın yanına geldi ve dedi ki ben size Allah adına yemin ediyorum, soruyorum. जब बाहर निकले Bana söyleniz ben de onlardanım mıyım? हज़रत उमर से मुलाकात हो गई। Söylediniz ki benimle görüşmeyecekler. Resulullah'ı tekrar göremeyecekler. Ben onlardan mıyım? कि मैं आपको अल्लाह ताला की कसम दे Hazreti Ümmü Seleme dedi ki hayır. कि मुझे बताइए कि Siz onlardan değilsiniz. Fakat sizden sonra ben birisi hakkında diyemem. Başka birisi hakkında. जो O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görecek mi görmeyecek mi? मैं उनमें से हूँ Kesin olarak söyleyemem. मैं नहीं Mutlaka görecek. Fakat şu dahi açık olsun. Daha önce de zikri geçtiği gibi कह सकती Hazreti Abdurrahman bin Avf öyle kimselerden idi ki ये नहीं aşırı mübaşşereden idi. यानी Cennetin müjdesi verilmişti kendisine Resulullah. Fakat yine de onlarda Allah korkusu vardı. कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ तो उन लोगों में से हैं जो अशरा मुबशरा में से थे। Ve bunu dinleyince dahi Hazreti Ümmü Selema लेकिन फिर भी bu sözünü dinleyince çok sadaka vermeye başladı. Bir rivayet vardır Hazreti Abdurrahman, Hazreti Abdullah bin Abbas beyan eder. ये बात सुन के Hazreti Ömer Suriye'ye doğru gittiği zaman Sarf adlı yere varınca Sara adlı yer Şam ve Hicaz'ın sınır bölgesindedir. Tebuk vadinin bir yerin adıdır. Medine'den 13 gecelik mesafededir. निकले O devirde सरफ binekler vardı. 13 gece durmadan yolculuk yapılırsa o oradaydı o. वादी तबूक Oraya ulaşınca ordunun kumandanı Hazreti Ubeyda bin Cerrah यानी उस ve onun dostlarıyla karşılaştı. सवारियों का इंतजाम था 13 रातें मुसलसल चलते रहे तो उतनी मुसाफत थी उसकी Bu 18 Hicri Hazreti Ömer'in hilafet devrinde oldu. Suriye'nin fethedilmesinden sonra. Onlar Hazreti Ömer'e dediler ki Suriye'de के साथियों से taun vebası vardır. Hazreti İbni Abbas diyor ki Hazreti Ömer dedi ki ये वाकया 18 हिजरी में हज़रत उमर istişare için ilk muhacirleri bana getirin. उन लोगों ने हज़रत उमर को बताया Ne fikir veriyorlar? कि शाम Hazreti Ömer onlara fikir sordu. वबा Muhacirlerde fikir ayrılığı düştü. Bazı kimseler dediler ki bu yolculuğu devam etmemiz lazım, geri dönmemiz lazım. Bazıları dediler ki bu yolda Resulullah'ın hesapları dahi vardır. Onları bu vebaya sokmak iyi değil. इख्तिलाफ Geri gidelim daha iyi. बास का कहना था Hazreti Ömer muhacirleri gönderdi. करना चाहिए यानी Sonra Ansar'ı çağırdı. जो कि बाज ने कहा कि Onlardan fikir sordu. Ansar'ın fikrinde dahi muhacirler gibi ihtilaf oldu. इस वबा में डालना Bazı kimseler dedi ki geri gidelim, bazı kimseler dediler ki ileri gidelim. Hazreti Ömer ने मुहाजिरीन को भिजवा Ansar'ı gönderdi. और फिर अंसार Sonra dedi ki Kureyş'in yaşlı kimseleri çağırın. Kureyş'in की राय में Mekke fethi zamanında Müslüman olarak Medine'ye geldiler. Onları çağırın. चले जाएं जो किसने Onlar çağrıldılar. हज़रत उमर ने Onlar hem fikir olarak dediler ki bunlar beraber geri gidelim. Gitmeye gerek yok. Orada veba var. Oraya gitmeye gerek yok. Vebalı bölgeye götürmeyelim insanları. Hazreti Ömer geri gidelim dedi. बुलाया गया İlan ettirdi. यक जुबान होकर मशवरा दिया Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah o zaman sordu. कोई जरूरत नहीं है वबा फूटी हुई है वहाँ जा Allah-u Teala'nın kaderinden firar etmek, kaçmak mümkün müdür? Geri gidiyorsunuz. उमर ने Veba korkusundan. Allah-u Teala'nın kaderidir.
bundan kaçabilir misiniz? Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Ubeyda dedi ki, ey Ebu Ubeyda, keşke senin dışında başka birisi bunu söylemiş olsaydı. Evet, bir Allah-u Teala'nın bir kaderinden kaçarak Allah-u Teala'nın başka bir kaderine doğru gidiyoruz. Sonra dedi ki Hazreti Ömer, eğer senin yanında develer olursa, örnek verdi. Kader nedir Allah'ın? Örnek vererek dedi ki senin yanında develer olursa, sen onları götürerek öyle bir vadiye gidersen ki onun bir kenarı olursa, 2 tane, birisi yemyeşil ve öteki de kuru olursa, sen kendi develerini yeşil yerde otlatırsan daha iyi değil mi? Allah-u Teala'nın kaderiyledir o. Eğer sen onu kuru yere götürürsen o da Allah'ın kaderi olmaz mı? Allah-u Teala'nın kaderi sana 2 seçerek vermiştir. Bir tarafta otlu yer var, bir tarafta da çalılar var, kuru yer. Sen dersen ki kendi kaderime çıktı otla ve bu kuruluk başka. Her ikisi Allah'ın kaderidir. Şimdi sen karar vermelisin, hangi seçenek seçmelisin sen. Tabii ki yeşil yerde otlatacaksın. Ravi diyor ki Hazreti Ömer onu Abdurrahman bin Avf dahi geldi. Da önce meşgul oluşundan dolayı gelememişti. Arz etti. Benim yanımda bu meselenin bilgisi vardır. Siz fikir soruyorsunuz. Ben söyleyeyim, ben biliyorum. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şöyle buyurduğunu duydum. Siz bir yer hakkında dinlerseniz ki orada bir veba vardır. Oraya gitmeyiniz. Ve eğer bir hastalık öyle bir yerde olursa, siz orada kalıyorsanız oradan firar ederek dışarı çıkmayınız. Nerede kalıyorsanız orada veba varsa oradan dışarı çıkın, vebalı yere gitmeyin. Ki hastalık veba oradan çıkmayın ki diğerlere dahi ulaşmasın. Bugünlerde dünya insanları amel ediyor lockdown'da. Tam zamanında yaptılar. Orada kilitlenme, orada hastalığa ve nerede perva etmedilerse orada daha fazla yayıldı. Bu temel nokta. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablarına söyledi. Bunun üzerine Hazreti Ömer Allah-u Teala'yı hamd etti ve geri döndü. Hazret Misver bin Mahrama beyan eder. Hazreti Ömer bin Hattab iyi durumdayken kendisine rica ediliyordu. Birisini halife tayin edin. Ama inkar ediyordu kendisi. Sonra bir gün minbere teşrif buyurdu. Birkaç söz söyledi ve dedi ki eğer ben ölürsem sizin muameleniz bu 6 şahsın elinde olacak. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu durumda bıraktılar ki Resulullah bunlardan razıydı. Hazreti Ali bin Ebu Talib ve Hazreti Zübeyir bin Al-Amam, Hazreti Abdurrahman bin Avf ve Hazreti Abdurrahman bin Affan, Hazreti Talha bin Ubeydullah ve Sa'd bin Malik. Bunlar birbirine benzer kimselerdir. Dedi ki ben size karar verme konusunda Allah-u Teala'nın takvası konusunda ve insan kayırmama konusunu emrediyorum. Abu Cafer beyan ediyor. Hazreti Ömer bin Hattab Şura üyelerine dedi ki kendi muamelerinizde istişare edin. Sonra eğer 2'şer olursa tekrar istişare edin. Eğer 4 ve 2 olursa çokluk'un kararını kabul edin. Zeyd bin Aslam babasından beyan eder. Hazreti Ömer dedi ki eğer 3 ve 3 olursa o zaman Hazreti Abdurrahman bin Avf hangi tarafta olursa onun kararını kabul edin ve itaat edin. Abdurrahman bin Said der. Hazreti Ömer radıyallahu anh yaralandığı zaman buyurdu, dedi ki Suheyb
उस तरफ के लोगों की sizin imamınız olacak. Hazreti Süheyb İmam-ı Salat olarak görevlendirildi. Ve 3 defa buyurdu. Bu konusunda istişare edin. तो आपने फरमाया Ve bu muamele bu 6 kişiye verilmiştir. तुम लोगों को Her kim tereddüt ederse, yani size muhalif olursa इमाम मुसलात onun başını kesin. और ये बात आपने 3 मरतबा कही अपने इस मामले में मुशावरत करो Halife seçildiği zaman bu 6 kişi halife seçecekler. O ana kadar Hazreti Süheyb imam olacak namazda. Hazreti Enes bin Malik beyan eder. Hazreti Ömer kendi vefatından belli bir zaman önce Hazreti Ebu Talha'ya mesaj gönderdi. Ve dedi ki, खिलाफत हो ey Ebu Talha, अफराद पर होगा sen kendi kavmin Ansar'dan 50 kişi alarak इमामत कराते रहेंगे Ashab-ı Şura'nın yanına git. बयान करते हैं Ve 3 gün onları bırakma. अपनी वफात से Ki onlardan birisini amir seçmedikçe o sizin halife, benden sonra halife olacak. अपनी कौम Sa'd bin Abdullah beyan eder. Hazreti Talha dostlarla birlikte Hazreti Ömer'in mezarında durdu. Ondan sonra Ashab-ı Şura ile birlikte kaldı. Ashab-ı Şura kendi muamelelerini Hazreti Abdurrahman bin Avf'a havale ettileri zaman बिन अब्दुल्ला बयान करते हैं o kimi emir tayin ederse Ebu Talha o ana kadar Abdurrahman bin Avf'ın yanı kapısının önünde durdu. साथ रहे Hazreti Osman'a biat edilmeden önce Hazreti Abu Salma bin Abu Salma babasından rivayet eder. ख्याल रखते हैं कि जिसको भी अमीर मुकर्रर İlk olarak Hazreti Abdurrahman bin Avf Hazreti Osman'a biat etti. Sonra Hazreti Ali बिन औफ के घर के दरवाजे पर रहे Hazreti Ömer'in azat ettiği köle Ömer bin Umer'a dedesinden rivayet eder. रिवायत का İlk olarak Hazreti Ali Hazreti Osman'a biat etti. Sonra diğer kimselerin hepsi biat ettiler. Buhari'nin şu rivayeti dahi vardır. हजरत उमर के Hazreti Ömer namazın başlangıcında Allahu Ekber dediği zaman namaz kaldırmak için saldırıya geçirildi. Yaralı bir şekilde Hazreti Abdurrahman bin Avf'un elini tutarak yanındaydı. Onu imam yaptı. Abdurrahman bin Avf kısa namaz kıldırdı. जब अल्लाह अकबर आपने कहा और खड़े हुए Hazreti Musleh Mevud radıyallahu anh Hazreti Osman'ın halifenin seçimi zamanında Hazreti Abdurrahman bin Ömer'in Avf'ın karakterini beyan eder. 2 rivayet var. Bir yerde yalnız ihtilaf var. Diğerlerin hepsi aynıdır. Hazreti Müslim radıyallahu anh şöyle diyor. Hazreti Ömer yaralandığı zaman kendisi hissetti ki şimdi son zamanı yakındır. 6 kişi yakında vasiyet etti. Onlardan birisini halife seçsinler. Onlar bunlar idiler. Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Hazreti Sa'd bin Vakas, Hazreti Zübeyir ve Hazreti Talha. Bununla birlikte Hazreti Abdullah bin Ömer dahi bu istişare için katılacağını söyledi. Fakat hilafetin haklı olmayacağını beyan etti ve dedi ki 3 gün karar versinler. 3 gün için Süheyb, Hazreti Süheyb imam olsun namazda. Ve istişarenin gözetimi Mikdad bin Asved yapacak ve direktif verdi ki hepsi bir yerde toplansınlar. Karar vermek için mecbur edin. Ve kendisi kılıçla dışarıda korumacılık yapsın. Onun için Talha'nın zikri var. Fakat kendisi değişik netice çıkardı. Netice şudur ki Mikdad bin Asved de görevlendirilmişti bu korumacılık görevi. Hilafet seçimi varken esnasında. Dedi ki her kime çok karar verirlerse herkes ona biat etsin. Eğer birisi inkar ederse onu öldürün. Eğer her ikisi tarafında 3'er kişiler olursa Abdullah bin Ömer onlardan kimi derse o halife olsun. Eğer bu kararı kabul etmezlerse o zaman hangi tarafta Abdurrahman bin Avf olursa halife o olsun. Eğer 5 istişare ederlerse Talha o zaman Medine'de yoktu. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh'a göre 5 kişiydiler. Eğer netice çıkmazsa diyor ki sonunda 5 ashab istişare ettiler. Hazreti Talha dışında istişare ettiler. Netice çıkmadı. Çok uzun tartışmadan sonra Hazreti Abdurrahman bin Avf dedi ki tamam kim ismini geri çekmezse terses söylesin. Herkes sessiz kaldı.
Hazreti Abdurrahman bin Avf dedi ki ilk olarak ben kendi ismimi geri alıyorum. Sonra Hazreti Osman dedi ki diğerler. Hazreti Ali sessiz kaldı. Sonunda Hazreti Abdurrahman bin Avf'ten söz aldı. Karar vermek konusunda adım kayırmayacak. Söz verdi. Ve bütün işler ona verildi. Havale edildi. Hazreti Abdurrahman bin Avf her ne karar verecekse adım kayırmayacak. Karar verildi. Abdurrahman bin Avf verildi iş. Hazreti Abdurrahman bin Avf 3 gün Medine'nin her evine gitti. Ve kadınlarla erkeklere sordu. Fikri kimin lehindedir? Hepsi dediler ki Hazreti Osman'ın hilafetini kabul ediyorlar. Hazreti Osman lehinde karar verdi ve o halife oldu. Başka bir rivayeti dahi vardır. İnşallah Teala geri kalan kısmı Abdurrahman bin Avf'ın zikrinde beyan edeceğim. Gerekirse ayrı olarak beyan edilecek. İnşallah Teala. Yahut olabilir. Belki de uzun rivayet Hazreti Osman'ın hilafeti konusundadır. Yahut Hazreti Ömer'in hayatı hakkındadır. Orada dahi beyan edilebilir. Her neyse. Buna rağmen bir kısmı vardır. Hazreti Abdurrahman bin Avf'un olaylarının bir kısmı vardır. Onun iyiliklerinin, siretinin inşallah Teala gelecekte beyan edilecek. उसके बावजूद भी कुछ हिस्सा है हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ का ज़िंदगी के वाक़यात का उनकी नेकियों का उनकी सीरत का वो इंशाअल्लाह ताला आइंदा बयान होगा खुद में الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر